Ai la ufiu upuro ngutu, ma fofonga o mātou le loto, ne li elo papa, ma le na tonga la ina i mātou. O le launga i le suafa mamalu o le tua tama, le alo, ma le nganga pa ia. Amen. O le matua launga le tusi sa Faitau ina, Mateo 2:5, whangaina se vaenga le whai upo e Fasulima, Fasuluono ma le 5. Ha fonga o te toe Faitauina. Wa fua mai le tutonu le la, poisa o mai le nu. Wa lata le tula tolu o na langa i leo Yesu ma le leo tele u whape atu. Lo o tuae, se hale mea wa e tu la fua i mai e iau. O toe alanga Yesu ma le leo tele, o na tuina atuai lea ia o lona nganga. O le manatu autu o le launga e tusa ma le whasinonga le tusi Faitau Aso, Pagatia ma le mamalu. Pagatia ma le mamalu. Mystery and majesty. Le aso le nei, na whaasa tauro ai e Roma tātou wali whaola. O se whaasa langa o pito lea, pito sili lea o na mata ngā. O le whaasa langa o pito sili lea o na sā wā. Lea na whaatino e Roma i lo tātou wali whaola. E matua mata ngā lava le mea na whaia e Roma ia Yesu Keriso. Petai o lo whaingoina i lau Kersiano le nei aso o le Aso Faraile Lelei. Good Friday. O le whesili. A whiaona Aso Faraile Lelei le nei mea a o le matua mata ngā o le mea sa whai. Pēana o whai atu. Whaasalanga pito sili lea o na mata ngā i whaasalanga uma Roma. Lea na tuu iai lo tātou ori whaona. Whawhela na mana ia le nei Aso Faraile ai mata ngā le mea na tupu ai. O le tali e ui ana mata ngā. E ui ana mata ngā le mea na whai e Roma i tātou Mesia. Peitai, o le maliu le na whai e le tōngiola. Na whai e le taulanga o le tōngiola mō tangata anga sala uma o le lalolangi. Oe, Muao, tātou uma. Le maliu le o Yesu, whai e le tōngiola. O le whaaringa le o le alofa tū no o le atua. O ale mea monia, taluaina pa ule, taluina ua pa ule urua i tangata. Ua vale fo ngā waa o tātou ma le atua. E le deserve la e tātou le mālo le atua. We don't deserve it. Tātou e tau na o le mālaia e whawa vau. Pe tai le alofa o le atua e le alofa tū noa e le aise mea e fua iai. E le aine ai ainga. Ma sani unu wha upo isi whaifi au mea le alofa e tū le noa. Le alofa le nā. Nā laio nā fio mailo nā alo pele. Whaile wha ala tanga. E mata ngala le whainga o le mea le wha ala tanga. Ai mata ngō fie mō tātou. E Pagatia le whaola, ai fia ai tātou, e manuia ai tātou. Ma e whaaria ai fwoi le mamalu o le atua. The majesty of God. Lo whaaria i mea na tupu. Le winga le nāna Manatu Autu, Pagatia ma le mamalu. O le maliura Yesu o le tāua lunga le nā
o ana whiau ma na ngā luenga na fio mai ai le lalolangi. O se mea ua lewa na umona tupu, siri atu i le lua afe tausanga, talua na umona tupu. Petai. E tātou te wha manatu pea. Ma taulongo pea ua whamaila apostolo Paulo, o le taulongo e tupu ai le wha atua. O le mori maulana ni a mātaio e tusa ma le mea na tupu le nā aso. Whamai wa uma le whamasinonga. Ua io e ina e Pilato le manao taitai o lotu iutaia e tau na whasa tau o Yesu. Manatua. O lewa o na mana nao le taitai o le lotu iutaia e whasioti le li. Ai la tau te le mawhaia. Le anga e le mawhai se wanga nā wa mai le ioenga mai a Roma. Mena nā reina awa ia Pilato. E au mai ai o le whaatanganga e whasioti ai le li. E le mawhai o na o lātou whaia. E ui ala tātou Faitau le tala. E whe mou wai foi Pilato ia. Alu whai mai e mama o lima ma le nei tangata. Ai le sa tau sana whai sana tonu sa tau na whapea. Au le whaia le nā mea. O le whe mou wai le nau Pilato. O lono winga o la lawa au ia i o ia i uteia ma tai o lotu i uteia. Uilea. Le i o enga le nā Pilato na whaasa tauro ai lo le li. O na whaatino lo le e fita Roma le mea mata ngā le nei o le whaasa tauro ina. Hai mai mata i o le tusin tātou Faitau ina. Ua fua mai le tū tonu o le la. Ua pongisa o mai le nuu. Ua o lava i le itu la e tolu. Mai le tū tonu o le la o lono winga o le se furu lua i le awa uli. A o lea e pongisa le nuu. Mai mata i o a fua mai le tū tonu o le la. Ua pongisa uma le nuu. O se vainga winga ese le matautia. E soli ata le la, e tu tonu le la, ai pongsa. Feni me o whapeo na whai. Tō tele ni sin tau mawhai e whaamatala le mafuanga o le mea. Manatu Autu tele whampea, o se ngase toto, a tonu o le taimi lea, o le ngase toto o le la. Nga se toto le whaperetani eina o le eclipse. A o le nga se toto o le la, le whaingo o le solar eclipse, lona winga ua laina tutusa le la, ma le masina, ma le lalolangi. Lona winga, a whai le la le mo li lea, ia o le masina lea, le lalolangi lea. E po loka i le masina le lalolangi, tilo mai lalolangi, pongsa le la. Nana ta o le eclipse po le ngase toto. Le la mai tangata. Le lope se ngase toto le melen tu por temi le na. Peitai. A fua i le mori mau a Mateo. E tolu i tu la. O nai loa lea e le o se ngase toto. Le anga e le o se ngase toto i se tolu ni i tu la. Pe a ma le tasi le i tu la. Ia to alu ese foi le i ole. Alu ese le masina ia mai le wā o le ele ma le la ia toi loa foi lea. Ui lea. E le o se ngase toto. A le fisiri o le ala. O le wha longa o le mamalu o le tua. O le wha linga o le matautia o le tua. Mantua winga masani ale o le tua e masani o le wha matala le whenga inga tuai. Tala foi a ina walu ia mo se ilunga le maunga e mai ia papa maa tu la fono. Pai mai e mo wila sau le ao pa faitiri o faa ringa le na mamalu o le atua. Wa le atua na foi a mea ia. Lea foi la tupu i taimi na faa sa tauroina Iesu ua pongi sa le lalolangi. O le au wai mai o le atua i le mea na tupu. O mantua lesi a o ma lua le na ya malesi fai a onga
o le to iai la whaiaonga. Ia, na whesili leo le, tala noa fo il teimi al whaasa tauroina o Yesu. Na whesili leo leo le awa o le whaiaonga, lau sunga le whaiaonga. Whena iai le atua i le teimi al whaasa tauro ai lo nā tali. Pesa iai le atua, o am whaia tau, whaia le atua, ta ofi nā mea. Pesa iai le atua a leo Pagatia ma whaasa tauro lo nā tali. O tali al whaiaonga leo. Taimina na alu le atua sua mai se lua le whātai ro uru. O ana to inga whisi le whaawal walea whapena. Le anga na sau a Yesu na sau e oti. Na whio mai a Yesu e sau e oti. E olo o mori maure tuspa ia. Tele o taimi whaamatala Yesu lo na maliu malona to e tu aile i tupu. E ofo le taimi na whanau mai e Yesu. A fua le tala lau whai mangaria whamai o na aui lea i le ie. E le malino tele le wha Samoa. Na pau al tala lau whai aui ai lea o ia i le ie. Ai atu tila le wha palangi ma le wha eleni. E le o se ie masani o le ie wha apitoa mo e a fisi ai le oti. Swaddling clothes nai wha ingoa iai. O ie na e au iei tangata oti. Lona wenga, e whanau mai a Yesu, ua i loa e oti. E le mwhailan tau fia sesi le nā mea, o le whina ngalo, tu tasi, o le atua soifua. O telini sinu whai mai o le o maliwo Yesu e polekiki. Whai mai nisi, maliwo Yesu e mafua mai a Roma, ma na sa wanga, ia, ma le malo Roma. Ai o popole o malo Roma le vai mai ua a mata o na tele nau lau i loa Yesu o muli ai tangata. O na popole le o te tai o Roma i te ua whai e Yesu se fau valenga. I te ua fau vale Yesu i le malo le ana lato ma lato e fasioti. Tali tonunga le nā nisi. Peitai. Maula vai al tuspa ia. O Yesu na fio mai e maliu. E whaile tō ngiola mō i tātou. Lea lo manino al whetalai ngā Yesu, lo mapea foile. Evangelia Ioane, lo whetalai Yesu whapea. A wā o te tūina atu lo uola, ina ia o toe au mai ai. Le ai se tasi na te aveseina ia te au, ai peita ia au, o te tūina atu lava, e au ia. O ia te au le pule tūina atu ai, o ia te au fo le pule toe au mai ai. O lona wenga. E le i maliu Yesu ini mea wha apolekiki. Maliu a Yesu o le whina ngalo o lona tamā. Lea lau o tau nuu nei aso. Mai mātai o ua latai le tū tonu, ua latai le tū lai tolu, o na alanga le o Yesu ma le leo tele. Eli, lama sapatani. Lale wingo le mea. O le ngangana aramaika. O le ngangana le nā sa tautala a Yesu. O le ngangana foi le nā sa taatele le atu Palestina i le nā Faitau. Le ngangana aramaika. Le la alanga Yesu le ngangana aramaika. Eli lama sapatani o lona winga lo atu ai. Se ale meu e tu la fua iai i a teo. O le Pagatia le nā o Yesu. O lona Pagatia ma lona tinga ina le nā o ia manatu ai o tu la fua ia e le tua. O tātou mana malama o le Yesu o le tua iai o le tangata iai. A whailau Yesu o le tua i se alan me ua o iai. E se hao ti ngā i le ti ngā se atua. E le oti foi se tua. Peitai, o le itu tangata le o Yesu. Lona itu tangata le e fia ai, e ti ngā ai, e moe ai, e oti ai foi. Le ala oia, alanga i lona tamā. Lo atu ai,
se ale meu e tu la foa i mai ai. Pagatia o le ali. Hai mai a Mateo, ua lata i le itu lai tolu. A o le itu lai tolu, teimina na langa i lo Yesu matu atu lo na nganga. Ia ile tā ua le wha manino mai a Mateo o le itu lai tolu. A wā le itu lai tolu manatua o le aso le maliwa Yesu o le Paseka. Mena na leina o Yerusalema e o le wha manatuina o le Paseka. O le tā o le tolu o le taimine na e ta whasi ai maa moe o le Paseka. Tono o le malu i le whenga inga whau, o i le whenga inga tuai, o le taimine e ta whasi ai maa moe o le Paseka. I le wha manatuina o le Paseka. Le ala ua whea unga ai le alanga Yesu mamaliu i le tā o le tolu o lona winga o le wha ilonga o Yesu o le mamoe o le Paseka. O le mamoe e osi ai le taulanga. Ai le o le mamoe la e wha sa o loto ai i Israelu me ai kupito pe o le winga tonu le nao le lato Paseka. A o le mamoe e wha sa o loto ai le lalolangi tangata angasala mai le polonga o le angasala. Nela fa mai Mateo ua toe alanga le li ina ua tale tolu o na tu wina tu ai lea e ia o lona nganga. E lei whapea na maliu le whaasa tauroina na maliu a Yesu i lona loto fuatia ifo. Mantua foi o whainga masani o mene o whaasa tauronga. E uma o na tatui matui runga ea o le mea munmuri ai whai o le ngau i o vai. E ngau i vai, ina ia vave o na oti. A wā ngau vai, mantua o tangata whaasa taro, i ele mea pesta mai, whasite pue tū ai vai. A whapelo ala e ngau i vai, ia wale mawhai o na tū sao, ai ua hang, o na whaingo whiele o na mole, mamaliu ai. Lela wha mai, e o atu sa ia fita ia Yesu e ngau i vai, ua already woti. Ua tuu ai ia lona nganga. Lona winga. Ua tuu ina atu ia lona ia nganga i le loto fuatia ifo. O le taimi foi le na foi maltala Mateo na vai lua ina ai le ie o le malu. Fa mai ua amata i foi lunga e alua ngai lalo. Ona tua o le malu e iai le ie ia po le curtain e vā ai le mea ta o le mea pa ia ma le mea pito sili o na pa ia. The holy place ma le holy of holies ai vā ai le curtain le nei ia po le ia te lele na. Lanu moana ma lanu mumu ma iai maata mo meo a ngelu. E iai ato ke rupi mse rafi e whapi e lungi. I lana e wā ai le mea pa ia, ma le mea pito sili pa ia. O le mea pito sili pa ia, e nā o le osi taulanga sili ma whai o nā alu i tonu. Lea i ai le nofo ali o le atua, le ato la au, o i nā e sau wai le whamangalo i angasala. Lea whai mai, ua vai lua ina le e pui o le malu. O le fasili, ai sea. Ia telea nisi o lato whaawinga ina mea. Ai manatu nisi, o le mea mua, o le maliwa Yesu, o le meleto e mana o mia ai li taulanga, e osi e whaamangalo ini angasala. Antua tausanga uma, e whai a taulanga nu o le atua, e osi e whaamangalo i angasala. O le maliwa Yesu e le te mo mia na mea. Ua lava matoe e mangalo i angasala e le ngata ia Israelu au le lalolangi atoa i le o langa atoa. O le isi mea, o le bailua ina o le ial malu, o le talepe se ina fui le nā tū manga masani e tangata i utaia e manatu whaapito e nā o la tau ma le atua.
O le atua e le na o Israelu mo le lalolangi a toa matangata o nu ese. Ia Malaysi, o le vailuaina o le ia o le malu e le toi tā ua le mea pa ia, mana mea wa fio mai Yesu o ia o le mea pito sili o na pa ia. E le toi tā ua le malu o Yesu o le malu fau ale na whetalai Yesu o te talepe ina o te lepe tia le nei malu te whatuina Yesu e toru, le winga nā mea. E le o tala noa i le malu o Yerusalema o lona tino. O ia o le malu e lepe tia Yesu e toru, toi fausia lona winga e liu mo Yesu e toru, toi tū mai le a mata atu le aso le nei. Pagatia ma le mamalu. Pagatia o le alo o le atua, whaalia le mamalu o le atua, manuia ai oe maau mai tātou uma. Ia lo tātou ue, tātou ai ngalotu le nei aso, whi au le nā mō tā ua. O fōlinga nā o le tāpenanga o le tōngiola na whai e Yesu mo oe maau, e pangatia ai le whaola. Pangatia le whaola, ona o oe maau, ai le tātou te le ano i ai. E lana, e le whaingo fie le tāpenanga o le tōngiola. E le whaingo fie foi le tātou o mai e tautua le whiau o le atua. A whai na pangatia Yesu, o lona winga la me la e fia nofo ai, ma e ta whaafao, ma te iwa maua le ola whaavavau. E mangana a via foi le pangatia o oe maau. Tautua le whiau mo le ngā ruenga le atua. E tōngiola wa umo na saunia. Wa lewa na umo na saunia o siria le lua afe tausanga. Ai o le o oe, ma le o au, ma le tau nua tātou le malo le atua. Wha moe i lau whaatinonga, i lau pito la au. E ala i le whaatino o lou whaatuatua. Tautua le atua, whaataitai, mea poloai mai ai le atua, tausi poloa inga le atua, whaatulo na malo le nei laulangi. Au nā mō tātou, ma le nei aso, ia a o tātou, a ngai pēr i le tātou, sāwalinga wha le whaatuatua, e pangatia Yesu, i le whaingo le tōngiola mo o tau ma tātou, e whaalia le mamalu ma le alofa tū noa o le atua, ai a tautua nā ma tātou, tātou whaia le poroa inga le atua. E manuia, le aso maliu, ona Yesu. Amen.